Hey Baba, hey Baba, it's Nii TT. Hello, te mɔ fɛɛ mɔ yɔɔ tɛŋŋ, miikpee mɔ fɛɛ mɔ kɛmiiba nifeemɔ nɛɛ. Migbɛi ji Nii Tɛte Obobi Ashong, ni Nii Tɛte TV ji nɔ ni okwɛɔ nɛɛ. Oyiwaladɔŋŋ waa diɛŋtsɛ akɛ ofee be ni okwɛ mi. Bɛ nyɛle ŋmɛnɛ Hɔgbaa, fɛɛ makɛɛ yɛ nyɛteŋ mɛi komɛi, he ni nyɛyɔɔ ekolɛ nyɛbote Ju mli momo. Shi yɛ wɔmaŋ nɛɛ mli, ŋmɛnɛ Hɔgbaa ni. Bɛ nyɛle, kɛ nyɛshɛ Hɔgbaa, kɛ eshɛ Hɔgbaa, bɛ nyɛle nɔ ni wɔfeɔ. Citizen Police. Citizen Police, fɛɛ nɛɛ kɛ obafata weku nɛɛ, etsɛ kwɛ Citizen Police, wɔ tackle some of the issues ni eyaa nɔ yɛ Ghana ni mikɛɔ akɛ wɔteŋ, wɔ Ghanabii lɛ nɔ, most of the cause, wɔnɔ ji mɛi ni wɔfeɔ mɛni, wɔfeɔ, bɔ ni ona bɔ ni mitsɔɔ. So, obaana akɛ Ghananyo ko ni efee nɔ ko gbonyo, ekɛ Ghananyo kroko ena lɛ, ekɛ ewo camera mli nɔ, kɛkɛ e-record lɛ, e-call lɛ out. Mami, papa, nɔ ni ofeɔ, bo ole akɛ mɛni wɔfeɔ nakai, bɔ ni ona bɔ ni mitsɔɔ. Ni miyɔɔ akɛ nɛkɛ maŋ jiaŋ videos nɛɛ, wɔteŋ mɛi pii lɛ daa nɛɛ wɔkɛ send-iɔ wɔhe, ni wɔkwɛɔ. Shi mifee nɛkɛ program nɛɛ ni once in a week lɛ, wɔbaakwɛ, wɔbaa tackle nakai nibii. Kɛ nyɛbaakwɛ, last week lɛ, wɔ tackle jwɛi ni mɛi tsilaa shwieɔ, kɛ sɛɛnamɔ ni ekɛhaa Ghana maŋ muu bii fɛɛ, bɔ ni ona bɔ ni mitsɔɔ. Ni ŋmɛnɛ, obaanyɛ okɛɛ lɛ akɛ from nɔ ni wɔfee last week lɛ, blɔfo baatsɛ lɛ akɛ sequel, bɔ ni ona bɔ ni mitsɔɔ. Aloo part 2 ji nɔ ni wɔbaafee nɛɛ. Yɛ jwɛi mli nɔ moŋ shi, wɔmiitsi kɛmiiya he kroko. Ni ji nu ni ebua shi ni anyɛɛɛ afee nɔ ko kwraa yɛ ni e-cripple-ɔ, blɔfo baakɛɛ Ghana maŋ muu fɛɛ, aloo Accra kɛ Kumasi titri, kɛji Nyɔŋmɔ nɛ. Bɔ ni ona bɔ ni mitsɔɔ. So ŋmɛnɛ no ji nɔ ni wɔbaafee nɛɛ. So once again, ni akakpa nɔ ofainɛ, kɛji ona nɛkɛ maŋ jiaŋ videos lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni okɛ send wɔ, wɔ line lɛ yɛ screen lɛ nɔ koni ona, bɔ ni afee ni wɔkɛtsɔɔ maŋbii lɛ hu koni amɛ hu amɛna. Wɔyɔɔ nibii pii, tamɔ bɔ ni mikɛɔ bo titri Ghananyo ko ni efee nɔ ko ni ehiii, ni Ghananyo kroko ena lɛ, ewo camera mli nɔ, e-record lɛ, ebi lɛ daa sane, e-shame lɛ, bɔ ni ona bɔ ni mitsɔɔ, because nibii pii yaa nɔ yɛ Ghana ni kɛji wɔ diɛŋtsɛ, bɔ ni ona bɔ ni mitsɔɔ, wɔteŋ, wɔ correct wɔhe, wɔjaje wɔ diɛŋtsɛ wɔhe, fɛɛ makɛɛ ebaafee ahuntoo, jeee nɔ fɛɛ nɔ ni government feɔ. Nibii pii lɛ, akɛ maŋbii lɛ, ni wɔmiisumɔ ni wɔmaŋ aya nɔ, esa ni wɔkwɛ akɛ te wɔbaafee tɛŋŋ ni wɔ diɛŋtsɛ wɔbaasasae nibii komɛi, bɔ ni ona bɔ ni mitsɔɔ. Ni tamɔ bɔ ni mikɛɔ bo lɛ, kɛ okɔ nyɛ baawo mli lɛ, afii babaoo nɛ. Kɛji Nyɔŋmɔ nɛ Ga titri lɛ, ekɛ e-cripple city lɛ completely. E-cripple city lɛ completely. Mɔ ko nyɛɛɛ eya, mɔ ko nyɛɛɛ aba, nɔ ko nɔ ko ehiii bo feemɔ. Maŋ shia mli eyi kɛ nu lɛ, maŋ tsuji amli eyi kɛ nu lɛ, maŋ nibii miifite, businesses miifite. Ona bɔ ni mitsɔɔ, a couple of years ago, wɔye aba ni Nyɔŋmɔ nɛ nakai, ni te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, mɔ ko gas station, ena a little leak, ni enyiɛ nu lɛ mli lɛ, kwɛmɔ. Kwɛmɔ nɔ ni tee nɔ yɛ Kwame Nkrumah Circle. Kwɛmɔ nɔ ni tee nɔ yɛ jɛi, mɛi pii ahiɛ kpata. Bɔ ni ona bɔ ni mitsɔɔ ni kɛbata bianɛ, governments upon governments, assemblies upon assemblies, land commission, aloo land commissioners ni awele fɛɛ, ona akɛ nitsumɔ pɔtɛɛ ni esa ni amɛtsu, ni ebaaha ni nɛkɛ nu ni eta Ga, kɛ nugbɔ nyɛ, bɔ ni ona bɔ ni mitsɔɔ, ni e-cripple city lɛ, ni ehaaa ni mɔ ko aya aba, maŋ nitsumɔ ahiɛ kpata, maŋ shia ahiɛ kpata, maŋ bi, I mean, nibii pii yɛ ni ebaa, kɛbata bianɛ nɛkɛ agencies nɛɛ fɛɛ, nɔ ni pɔtɛɛ ni esa ni amɛtsu, amɛtsuko lolo. Bɔ ni ona bɔ ni mitsɔɔ, once again, citizen police is non-political. Bɔ ni ona. So it is very, very relaxed. Shi sane nɛɛ lɛ, ŋmɛnɛ videos lɛ komɛi ni mina ni mikɛbaatsɔɔ bo lɛ, efee mi mɔbɔ nɔ, ŋmɛnɛ eha ni ekolɛ mi-ginger up fioo. Shi usually citizen police lɛ, bo ole, very, very relaxed because wɔmiisumɔ akɛ wɔ solve sane. Bɔ ni ona bɔ ni mitsɔɔ. So, before ni matswa some of the videos maha bo koni wɔwie he, I think ŋmɛnɛ, maha ni videos lɛ diɛŋtsɛ afee wiemɔ dani mi ni mata biɛ maha a lot of commentary. Bɔ ni ona bɔ ni mitsɔɔ. Wɔkwɛ first video. Yeah, live reporting from Old Barrier, from West Hills Mall to Old Barrier. You can see the flood. People are stranded, they cannot go. This is very, very serious. Very, very serious. See, look at some people. This is serious. This is very, very serious. People are very, very stranded. They cannot go anywhere. Right. Ofainɛ, ona video lɛ ni wɔkwɛ. Bo ona bɔ ni etsɔɔ. The whole of last week, Nyɔŋmɔ nɛ waa yɛ Ga. Bo ona bɔ ni etsɔɔ. Nyɔŋmɔ nɛ waa yɛ Ga ni. It's like the entire region lɛ fɛɛ cripple. Bo ona bɔ ni etsɔɔ, ni mɛi ekpa nitsumɔi, ni anyɛɛɛ aya shia, matswa tswa ekomɛi maha bo. Ona, ni akakai kɛ nibii ni, tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, efee mi naakpɛɛ akɛ, kɛbata bianɛ, agencies ni esa ni amɛtsu nɔ ni esa ni amɛtsu, ni at least, ebaawa kɛ nɛkɛ maji anibii nɛɛ, amɛfeee. Wɔyɛ assemblies ni amɛŋmɛ gbɛ, ni amɛmamɔ tsui yɛ hei ni esaaa ni amɛmamɔ. Mɛi kɛ stores, mɛi kala kiosk wui yɛ hei ni esaaa ni amɛkala kiosk wui. Bo lɛ, bɛ nyɛle nɔ ni mitsɔɔ, kiosk. Bo ona, mitsɛ lɛ. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ. Mɛi kala shwapuji kɛmamɔ hei ni esaaa ni amɛkala shwapuji kɛmamɔ jɛmɛ. Ona bɔ ni mitsɔɔ ni, kɛ Nyɔŋmɔ nɛ, ni esa ni nu atsɔ, etsimɔ jɛmɛ. Etsimɔ jɛmɛ. Mɛi komɛi mamɔ tsui yɛ gutter naa ni ona akɛ enɛ gutter naa ni, ni esaaa ni amɛmamɔ tsui yɛ jɛmɛ, shi amɛmamɔ tsui yɛ jɛmɛ. Ona, ni eya nɔ ni ekpata nibii ahiɛ, ni for afii babaoo nɛɛ, nɛkɛ nɔ ko nɛɛ yaa nɔ yɛ Ghana, ni efee tamɔ, like jeee wɔhe sane. Mɛni o-expect akɛ amɛbaatsu nɔ ni esa ni amɛtsu, amɛtsuuu. Mɛi, Sowah nɛɛ ni wɔyɛ parliament lɛ, asa akɔ another $150 million loan. Ghana. Afa another $150 million loan. Ni efee nakai NDC parliamentarians lɛ po, amɛ walk out. Bo ona, because obaabi akɛ, for be nɛɛ ni wɔbaakɔ loans, wɔbaakɔ loans, wɔbaakɔ loans, so ni wɔbaakɛɛ wɔkɛmiitsa odɔ mli, wɔkɛmiifee drains agbo agbe. Ni obaabi akɛ nɛkɛ maji shikaji nɛɛ fɛɛ, nɛgbɛ ji nɔ ni, nɛgbɛ ji he ni etee. Because wɔbɔi loans kɔmɔ, kɛmiitsa odɔ mli, kɛmiitsa kɔɔle mli, kɛmiigbelegbele wɔ gutter ji amli lɛ, jeee ŋmɛnɛ. No hewɔ obaabi ohe akɛ, ani wɔbaaya nɔ, ni wɔbaafee nɛkɛ sɔŋŋ? Ni loans lɛ kɛ akɔ lɛ ntsɛ, atsa, Cecilia Dapaah, ekɛɛ e-use 43 million kɛtsa odɔ, e-use $43 million kɛtsa mli. Kɛ okwɛ odɔ, $43 million, $43 million lɛ, no ji odɔ nɛɛ. Last week lɛ ni wɔfee, be nɛɛ ni wɔfee jwɛi sane lɛ, odɔ kwɛmɔ. Ona bɔ ni mitsɔɔ, ni kɛji atsa odɔ mli diɛŋtsɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔnifeemɔi komɛi, ehaa ni odɔ mli aka. Because wɔmiiya ni wɔmiitsi lɛ gutter ashwie lolo. Videos lɛ ni wɔtswa last week, nyɛkaiɔ, nuu Tɛtɛ tsɛ, nuu Tɛtɛ tsɛ, enyiɛ dustbin, agbo, trash nii nɛɛ agbo, eba etsɔ gutter kɛmiiwo, etsɔ jwɛi kɛmiiwo gutter mli. Nuu Tɛtɛ tsɛ. Wɔna mami ko lɛ hu kɛ nyɛbaakai lɛ, lɛ hu etere jwɛi, ni enyiɛ aahu lɛ, pua, ni eyatsi ashwie. Ona, so wɔ diɛŋtsɛ nɔ ni wɔfeɔ wɔhe. Onu mishishi, wɔ diɛŋtsɛ nɔ ni wɔfeɔ wɔhe, ni esa ni wɔkwɛ, ni wɔkwɛ ni wɔ diɛŋtsɛ wɔ hold ourselves accountable. Because kɛ wɔyaaa nɔ ni wɔbaafee nakai, akɛ Ghanabii, ni wɔbaafee nɔ ni sa, ni wɔbaafee nɔ ni ja, wɔbaaya nɔ ni wɔbaafa loans, wɔbaafa shika nakai sɔŋŋ akɛ wɔkɛmiijie odɔ mli, wɔkɛmiijie kɔɔle mli, wɔmiigbele gutter mli, ni fɛɛ fɛɛ nɔ ko. Because kɛji etsɛ lɛ, mɛni wɔbaafee? Wɔbaatsi jwɛi kɛwo gutter ji amli nakai nɔŋŋ. Kɛji etsɛ lɛ, assembly ko baaŋmɛ mɔ ko gbɛ, ni ebaama shia, ebaama shwapu, ebaama nɔ ko yɛ he ko ni esaaa ni ema. Ona, ni tamɔ bɔ ni mikɛɔ bo lɛ, maŋ nibii miifite, maŋ nibii ahiɛ miikpata. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Matswa first video maha bo ni okwɛ, ni okwɛ mɛnɛ fɛɛ makɛɛ yɛ Kasoa. Ni kɛ efee makɛɛ Kasoa ni amli lɛ, amɛnii yɛ mɔbɔ waa. Kasoa, Weija, Mallam, Gbawe, Jaman. Be nyɛle nakai jɛmɛ aahu kɛmiibote, agbɛnɛ kɛ omi bɛ oya, oya, oya aahu. Eyɛ mɔbɔ waa diɛŋtsɛ. Millennium City, nakai jɛmɛ gbɛ fɛɛ, eyɛ mɔbɔ. Ona, ni nakai jɛmɛ gbɛ lɛ problem ni yɔɔ jɛmɛ waa, efee shi bo lɛ, wɔkwɛ video nɛɛ ni wɔtsa nɔ. Nipa yɛ ni, saa wɔla wɔn si wɔ hɔ no, ɛna ɛha yɛn. Ɛsɛ equipment a yɛde sua adeɛ no nyinaa asɛe. Ɛno na me papa ka no. Books no nyinaa, me books no koraa sɛn na ɛhia me. Nti adeɛ a mede sua adeɛ a mekɔɔ no nyinaa, ne nyinaa asɛe. 10 years ago, mɔ ko ba matsu Ete Road nɛ, ni ematsu Kechi Road, ehiɛ road, esɛɛ road. No hewɔ kɛ Nyɔŋmɔ nɛɛ nɛkɛ, bɔ ni nɔ ko nɔ ko fee, efee nɔ yɔɔ, esa ni ojo fe ni oba, kɛ obi tee skul, amɛnyɛ amɛba shia. Kɔmɔ shia mli. Even tenant po kɛ tsu ha amɛ, amɛbaafã. Tsu kã shi eflo, mɔ ko bɛ mli, empty. Mɔ ko bɛ tsu lɛ mli, almost 4 years nɛ. 'Cause mɔ ko nyɛŋ kɔ eshi kɛbaha etsu ni efee mɛni. Ni Nyɔŋmɔ kɛ Nyɔŋmɔ nɛɛ nyɛba shia. Ni wɔtee assembly, assembly baŋma tsu lɛ. Eha wɔ be ni ekɔ akumɔ tsu lɛ. Wɔta shi nɔŋŋ, abasaa abagbe paint lɛ yɛ tsu lɛ, tsu lɛ ma shi. Wɔmiikpa onukpai afai akɛ amɛbawa wɔ, amɛbawa wɔ. Ansa ɛtɛ wɔ tumi ho hwɛ, yɛn fie no nyinaa ayɛ ma, yɛn dan nyinaa ayɛ ma. Biribiara asɛe wɔ dan no mu, yɛntumi nyɛ hwee. Nkwadaa koraa, ɛsɛ sɛ yɛma wɔn kɔ obi nkyɛn. Wɔn kɔtena obi nkyɛn till time a nsuo no ɛbɛba down, because you don't know sɛ nsuo no ɛbɛsan atɔ bio anaa, because wei koraa atɔ, hwɛ wiem. Nsuo no ani wɔ fam, but still, aha nyinaa yɛ ma. Wokɔ dan mu paa, mɛtumi abue dan no mu akyerɛ wo seesei a, every place is full up. Ɔhaw de ama yɛn bebree, nsuo no tɔ a, ɛnnya baabi mfa. Obi ahyɛ da asi dan asi ɛkwan no mu, ɛyɛ 80 feet road, wɔablɔke kwan no. Ɛno na ama yɛanya saa problem yi nyinaa wɔ ha. Road no ni 80 feet road. Ɛna wɔasi dan no asi mu nti nsuo no tɔ a, instead sɛ ɛbɛfa ɛhɔ akɔ no, ablɔke. Nti me nko nti ɛma yɛn problem wɔ ha paa. Afe biara nsuo tɔ a, ɛmere bi ɛbaa saa no, yɛkɔtuku ho kakra ma ɛkɔyɛɛ police case, wɔbɛkyee yɛn mma no bi kɔeɛ, ɛna yɛgyaeɛ. Yɛaka ho nsɛm bebree, ɛnsi hwee amma yɛn. Nti seesei ara no deɛ, yɛnnim nea ɛbɛyɛ, agye sɛ mo na moboa yɛn. Right, efee makɛɛ bɛ wɔkwɛ video lɛ. So, ona bɔ ni etsɔɔ, bo lɛ ntsɛ bi oya kɛ, te efeɔ tɛŋŋ, te efeɔ tɛŋŋ, ni esa ni aŋmɛ gbɔmɔ gbɛ. Bo ona bɔ ni etsɔɔ, ni ema shia yɛ gbɛ teŋ tuuntu. Ona nɔ ni mikɛɔ akɛ, enɛ, not necessarily government sane yɛ he. Ona, awo mɔ ko nyɔmɔ, mɔ ko yɛ assembly, ni etsu nii, mɔ ko yɛ municipal office, aloo district office, ni etsu nii, ni lɛ enitsumɔ ji akɛ, esaaa ni nakai nɔ ko yaa nɔ. Shi etee nɔ. Kɛ obo amɛ toi lɛ, gbɛ teŋ tuuntu lɛ, ebama shia yɛ jɛmɛ. Ebama shia yɛ jɛmɛ. I mean, mɛni esa ni nakai nɔ ko aya nɔ? Ni wɔkɛ nuumo nɛɛ, ni nu lɛ tara shi babaoo lɛ, he ni esa ni nu lɛ atsɔ fɛɛ, enyɛɛɛ etsɔ. Ekɛɛ mɛni, nu lɛ bɔ lɛ, lɛlɛ ntsɛ ebaagbɛ egbɛ. Onyɛŋ osa nu naa. Nu juɔ fe nɔ fɛɛ nɔ, nu yɛ hewalɛ fe nɔ fɛɛ nɔ. Onu mishishi, elements lɛ fɛɛ, nu juɔ fe nɔ fɛɛ nɔ, nu yɛ hewalɛ fe nɔ fɛɛ nɔ, both physically kɛ spiritually. Ona, so nu lɛ, ebaatao egbɛ, lɛlɛ ntsɛ ebaagba gbɛ, ni eya ni ebaaya ni amɔto nɛɛ kwɛmɔ maŋ nibii nɛɛ efite. Ni onu amɛ, amɛtee nɔ ko feemɔ yɛ he, atsɛ police awo amɛ, ni police lɛ bamɔmɔ amɛ. Ona bɔ ni etsɔɔ, I mean, I can understand. Ekolɛ amɛ lɛ ntsɛ amɛkɔ mla awo amɛdɛŋ, ni amɛfee nɔ ko ni esaaa ni amɛfeɔ. Shi kɛji amɛwie, mɛi ni amɛkɛ amɛ baawie, akɛ amɛwie aahu, ni amɛfeee nɔ ni esa ni amɛbaafee lɛ, obaa blame amɛ akɛ amɛ lɛ ntsɛ amɛbaakɔ mla awo amɛdɛŋ, ni amɛfeee nɔ ko. Onyɛŋ o blame amɛ. Onyɛŋ ni o blame amɛ. Ona ni, eyɛ mɔbɔ. Eyɛ mɔbɔ. Bei pii lɛ, mɛi ni Nyɔŋmɔ jɔɔ amɛ ni amɛnaa amɛdɛŋ fioo lɛ, amɛnaa amɛfeɔ nɛkɛ nibii lɛ. Mɛi ni yɔɔ assembly nɛɛ, ebaa bribe amɛ fɛɛ. Ebaa bribe amɛ fɛɛ. Ebaalo shi kɛ, ona once again, ona wɔjotswaa. Wɔjotswaa, wɔjuu bibii, bo ona bɔ ni etsɔɔ, wɔtsobofo bibii, nɔ ni efeɔ nɛ. Ona, ni bo mɔ ni ota assembly lɛ, ni obaaye mɔ ko shika, ni obaaŋmɛ lɛ gbɛ, ni efee nɔ ko ni esaaa ni efeɔ, ofee lɛ akɛ shi ofee mɔ ko lɛ, shi bo hu ofo lɛ. Bo hu ofo lɛ. Tsakakpa. Bo hu ofo lɛ. Onu mishishi, ofo lɛ. Ona, I mean, kɛ okwɛ, enɛ ji nɔ ko ni esa ni afee. Mɔ eŋmɛ gbɛ, aŋmɛ mɔ ebama, ema shia, ema gbɛ teŋ tuuntu. Gbɛ teŋ tuuntu, ni amɔto nɛkɛ nuumo nɛɛ, miyɛ sure akɛ nɔ ni yɔɔ nɛɛ, nyɛteŋ mɛi pii ekolɛ, ni nyɛyɔɔ yɛ Ghana, aloo nyɛshiaji ni nyɛyɔɔ yɛ Ghana, nakai. Nakai. Gbɛ yɛ bɛ jogbaŋŋ, kɛ government fee ni abanyiɛ gbɛ nɔ fioo hu lɛ, kɛkɛ assembly ko eŋmɛ mɔ ko gbɛ, ema tsu, aloo ema shia, ama gbɛ teŋ. Onu mishishi, ebɛ hiŋmɛi nɔ. Ebɛ hiŋmɛi nɔ. Matswa another video ko maha bo. The same thing. Mɛnɛmɛi lɛ hu lɛ, nakai nɔŋŋ ena amɛyɔɔ, nakai nɔŋŋ ji nɔ ni ba, lɛ hu mɔ, akɛ gutter ni yɔɔ jɛi lɛ, etsi gutter po, gutter po ni government egba, etsi gutter po, etsi gutter, jeee gbɛ kɛkɛ etsi, shi etsi gutter hu po. Ofainɛ kwɛmɔ nakai video lɛ hu. Yɛyi gutter bi wɔ ha a ɛyɛ nsuo no fa so kɔ. Na yɛse papa bi yɛfrɛ no Owureku, me deɛ mennim no. But ɔmo ka sɛ yɛfrɛ no Owureku. Wabɛtɔ land no a gutter no ebetumi, nsuo no betumi afa mu no. Wabɛtɔ saa land no, na wayɛ filling, na wayɛ filling station. Nti afei nsuo no, instead of ɛbɛfa gutter no mu no, ɛkɔ a na asan aba. Ɛkɔ a na asan aba. Nti me, mebaeɛ a mebɛtoeɛ no, na afei agye me nsam. Aban, mobɛhwɛ yɛn na yɛnhu nea yɛbɛyɛ, because yɛ are the same people a yɛfiri ha a yɛbɛsan akɔ church na yɛakɔbɔ mpaeɛ sɛ, "Nyame ei, momboa yɛn, momboa yɛn." Adɛn na yɛyɛ saa? Adɛn na yɛyɛ saa? Yɛsrɛ mo, yɛsrɛ mo paa, mo deɛ mobɛboa yɛn na yɛnhwɛ na nsuo no ɛnsolve, because yɛntumi ngya yɛn mma nom mma yɛn nananom sɛ ɔmo nhwɛ. Yɛfrɛ me Reverend Jesse Wilberforce. Yɛn nyinaa Aborɔni nsuo ha na yɛwɔ. Ɛna ha yi nso na yɛdidi. Yɛfrɛ ha Bɛrima Nkwan. Na sɛ nsuo tɔ wɔ ha a, me nua, wohwɛ hospital kakraka yi a ɛsi ha yi a, mo ara mobɛ muhui sɛ nsuo no afa hɔ nyinaa. Me nua, sɛ gutter no a ɛwɔ ha no a nsuo tɔ a anka ɛtumi fa mu no, nipa yi a yɛreka n'asɛm yi a wabɛtɔ asase na ɔrefille no, wakata gutter no so. Nti ama nsuo no tɔ a, ɛntumi mflow sɛ ɛwɔ sɛ ɛflow no. Nti wohwɛ ne sɛ saa asɛm a ɔreka yi a, ɛwɔ a mode mo ani abɛhu. Anadwo yi koraa mpo no, baabi a wɔbɛda, anaasɛ baabi a wɔbɛda koraa no, ebi nni hɔ. Ɛyi asɔ Anita Love Ɔbo, ɔmfa n'ani nsi asɛm wei mu. Yɛtwe yɛn maame Honourable Mavis Hawa Koomson sɛ ɔmmra na ɔmo ne papa no bɛkasa. Yɛbɛtɔ plot sɛ saa na ɛte a, anka yɛntɔ. Yɛatɔ plot na biribiara, wɔbɛhwɛ yɛn ansa yɛasi fie no. Wɔbɛhwɛ no nso na ahwɛ miɛ so. Afe deɛ baa no, hiɛ ni bi yɛ no, wɔbɛhwɛ yɛn akyiri no. Na afe na nkurɔfo ma wɔtwitwa gutter, wɔtwitwa gutter na wɔfille sɛ wɔbɛsi dan. Ɛyɛ plot a wɔatɔ o. First na ɛyɛ nsu ne lane, wɔma wɔabɛyɛ ama me ho. Nti wɔsrɛ wɔn, wɔmmɛhwɛ me he, mesrɛ o. Yɛda pata ase. Me customer no, me papa baako pɛ. Me ba ne hɔ a, mebaeɛ, nsuo ayiri wɔn dan mu nyinaa la. Wofa ha a ɛnyɛ yie, wofa ha a ɛnyɛ yie. Nsuo yi start yɛ ɛnyɛ ndɛ. Sɛ nka wɔbɛyɛ na wɔbɛyɛ, wɔyi street, gutter bi wɔ ha sei, ɛde ɛma yɛn. Because deɛ na ɛwɔ hɔ no, na papa no abɛsi, ɔbɛfille hɔ nyinaa de abɔ, abɛyɛ ama affect yɛn nyinaa. Right, ofainɛ bɛ wɔkwɛ nɛkɛ video nɛɛ hu. Bɔ ni be ni tsɔɔ so, obaabi oya akɛ, I mean, mɛni hewɔ esa ni aŋmɛ gbɛ? Kɛ wɔyɛ maŋ ni mla tsuɔ nii lɛ, abaaŋmɛ mɔ gbɛ ni efee nɛkɛ nɔ ko. Mla tsuuu nii yɛ Ghana. Mɔ fɛɛ mɔ miikɔ mla awo edɛŋ ni efee nɔ fɛɛ nɔ ni esumɔɔ. Gutter ni government egba, ena hewalɛ ni etsi gutter. Etsi gutter. Etsi gutter ni akɛ atsɔɔ ema filling station jio, lɛ nɔ ni ko ŋwɛi. Etsi gutter. I mean, how? Onu mishishi, how? Ni ema tsu yɛ nɔ. Jeee gbɛ tɛ hu pɛ, etsi gutter, mɛni lɛ etsi gutter hu. Ni awie fɛɛ ni, I mean, ebo mɔ ko mɔ ko toi. Once again, maŋ ni mla tsuɔ nii lɛ, kɛ okwɛ nɛkɛ nɔ ko baaya nɔ. Maŋ ni mla tsuɔ nii lɛ, kɛ okwɛ nɛkɛ nɔ ko baaya nɔ. Ni daa nɛɛ kɛ Nyɔŋmɔ nɛɛ, maŋ nibii baafite, maŋ nibii ahiɛ baakpata. Kwɛmɔ mami lɛ ni wɔtswa esane fɛɛ makɛɛ earlier one lɛ, ewie. Ganyo. Ewie. Shia nɛɛ maŋ nɛɛ kɛha yɛ. Mɔ ko ebaha yi. Mɔ ko ebaha yi. Onu mishishi nɔ lɛ, nɛkɛ Kasoa, Weija, Mallam Gbawe, nakai jɛmɛ kpɔnɔ mli lɛ, the way ni shikpɔŋ sane yɔɔ yɛ jɛmɛ lɛ, efee mi naakpɛɛ. Ni mɛi komɛi tete shi, ni amɛkɔlɔ mla awo amɛdɛŋ, ni amɛjujui maŋ shikpɔji, amɛfeefee maŋ nibii ni esaaa ni amɛfeɔ. Ona, ni amɛhɔɔ hei ni esaaa ni amɛhɔɔ, amɛfolɔ hei ni esaaa ni amɛfolɔ. Ni kɛ oye nɔ abaakɛɛ bo akɛ maŋ, kɛ ema jɛmɛ, kɛ oma, mɔ ko nyɛŋ ebakɔmɔ. Kɛ omako mɔ lɛ ni mɔ ko, ni ole, ni minuuu shishi. Shikpɔŋ kɛ bo diɛŋtsɛ onɔ po, ŋmɛji gbɛ tɛ nɛɛ, owula ni etswa sojanyo lɛ tu lɛ ni amɔ lɛ nɛɛ. Akɛ lɛ tsu lɛ, shikpɔŋ, kɛji oma shia yɛ nɔ po diɛŋtsɛ, ebaaba kɛ hewalɛ ni ebɛ ebakumɔ. Ebaaba kɛ hewalɛ ni lɛ diɛŋtsɛ, shia nɔ mɔ, ebaaba ebakumɔ, ni ebaakɔ shikpɔŋ by force. Ona, ni nakai, tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, nakai Kasoa, Weija, Gbawe, eleee nɔ ni pɔtɛɛ ni abaanyɛ afee, ni ebaaha ni nɛkɛ land guard bii, ni amɛbuuu mɔ ko, ni nii lɛ fɛɛ fee tamɔ policefoi lɛ nyɛɛɛ efee amɛ nɔ ko. Polisifoi nyɛɛɛ afee amɛ nɔ ko kwraa ee. Kɛ okɛ amɛ na sane ni oyatsɛ polisifoi lɛ, abaaŋma amɛ, afeee amɛ nɔ ko lɛ, sane lɛ po lɛ, eyaaa court lɛ, afeee nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Ni amɛyɛ lawyerfoi wuji. Amɛyɛ lawyerfoi wuji. Onu mishishi, ni amɛnyiɛnyiɛ amɛsɛɛ. Amɛnyiɛnyiɛ amɛsɛɛ. Lawyerfoi ni bɛ conscience. Mɛɛ, obaakɛɛ akɛ amɛnitsumɔ ni. Shi mile lawyerfoi komɛi yɛ Ghana, ni sane lɛ kɛ okɛha amɛ. Mile eko personally. Ni kɛ okɛha lɛ ni ekwɛ, ebaakɛɛ papa, osane bɛ mli. Minyɛŋ, kɛ osumɔɔ, ani wɔya, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, arbitration. Ni wɔkwɛ, ni wɔ fix, kaaha wɔkɛtee court kwraa, kaaha ani wɔ, mɔ, tsɛ lawyer kɛba, ni wɔta shi ni wɔwie, because osane bɛ mli. Ona bɔ ni etsɔɔ, shi amɛyɛ lawyerfoi ni jeee nakai amɛbɛ naa, amɛshika pɛ ni bɔ lɛ, amɛ lɛ diɛŋtsɛ shikpɔŋ lɛ kɛ aju lɛ aha amɛ eko. Nakai lawyerfoi ni nyiɛɔ amɛsɛɛ, amɛ diɛŋtsɛ ahe ma shikpɔŋ yɛ amɛdɛŋ, ni akɛha amɛ. Onu mishishi, amɛyɛ Lands Commission ni kɛ otee, abaatsake gbɛi, mɔ ko gbɛi yɛ jɛmɛ nɔ yɛ nɔ momo. Abaatsake kɛkɛ akɛ mɔ kroko gbɛi wo nɔ. Akɛ mɔ kroko gbɛi wo nɔ. Te efeɔ tɛŋŋ, te efeɔ tɛŋŋ ni mɔ teɔ shi kɛ hewalɛ, ni efeelɔ gutter ni government egba, ni kɛ Nyɔŋmɔ nɛɛ ni nu atsɔ mli. Lɛ diɛŋtsɛ, lɛ diɛŋtsɛ, mɔ diɛŋ, ekɛ hewalɛ, bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ. Bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ. Onu mishishi, ni obaabi akɛ no mɛi ni amɛta lɛ assembly lɛ, mɛni ji amɛnitsumɔ once again? Shika. Aha amɛ shika. Amɛnyɛɛɛ amɛtsu nɔ ni esa ni amɛtsu, because mɔ eya bribe amɛ. Eha amɛ shika. Assembly lɛ, nyɛ nyɛnitsumɔ ni. Municipal district lɛ, aloo municipal district lɛ, nyɛ nyɛnitsumɔ ni. Onu mishishi, nyɛsa ni nyɛfee sure akɛ enɛɛmɛi kɛ enɛɛmɛi kɛ enɛɛmɛi fɛɛ, kɛ ona municipal district ni, no lɛ, municipal district lɛ ni yɔɔ nakai jɛmɛ gbɛ, nii kpakpai yɛ jɛmɛ lɛ. Mɛi komɛi tsuɔ nitsumɔ because, I mean, sane lɛ yanyiɛnyiɛ jɛmɛ gbɛ dã. Bo ona bɔ ni etsɔɔ ni mile akɛ God na gbɔmɔ kpakpa. I mean, if you want to do the right thing, there are people there, mɛi yɛ nakai municipal district lɛ, ni amɛbaawa bo ni obaafee the right thing. Because in my case, wɔmiitao ni wɔfee the right thing. Ona bɔ ni etsɔɔ, wɔmiitao ni wɔfee the right thing. Ona, no ni ekã ko abaakɛɛ dabi, enɛ, okay, nyɛnii nɛɛ, ebɛ, ema gbɛ nɔ. Gbɛ yɛ, aloo nyɛyɛ gbɛ sɛɛ. Okay, nyɛshi gbɛ, abaanyɛ agba gutter kɛtsɔ nyɛshia hiɛ. That, onu mishishi, there are people there. Esa ni nyɛfee enɛ, esa ni nyɛfee enɛ, esa ni, before po ni abaa register, amɛbaaha bo permit po diɛŋtsɛ. Kɛ otao ofee nɔ ko legit, ɛŋkɛ nibii amli ni abaaha ni otsɔ, ona. Meanwhile, kɛ oha mɔ ko bribe, abaa, no, abaa gbugbugbu ya no ama, jeee amɛsane. Ona, but because wɔ, no, wɔmiitao wɔfee lɛ legit, wɔ, abibii wɔ nibii, enibii ni, enɛ esa ni wɔkɛ nibii aya fɛɛ, kɛtsɔ biɛ, kɛtsɔ biɛ, kɛtsɔ biɛ, kɛtsɔ biɛ, kɛtsɔ biɛ. Shi mɛi ni amɛnyiɛ amɛdɛŋ, jeee amɛsane. Ebaawo shika aha mɔ, ni abaafee nɔ ni esaaa ni amɛfeɔ. Onu mishishi, motorcycle rider hu, lɛ hu lɛ ni pɔtɛɛ ni esha, bo lɛ toi. Ah, highway, oh, look at, you just look at this highway. Look at the highway. Just look at the highway. Ai! Wontumi nkɔ, ɔbaa, wontumi nkɔ, ɛha o. Look at, we are stuck here, we are stuck here, oh. See, see, see highway. This is River Pra. River Pra. River Pra, yeah. I came to tour River Pra. Yeah, this is River Pra, River Pra. This is River Pra. Baabi ate o, eh. Kaa nkɔ, kaa mba o. Kaa nkɔ, kaa. Right. Ofainɛ bɛ okwɛ lɛ evideo lɛ. Fine, lɛ video lɛ bɔɔle. Beni asha lɛ portrait hewɔ. Some of the videos asha amɛ portrait. So, kɛ fɛɛ, obaana picture yɛ screen nɔ, eda ntsɔŋ. Bo ona bɔ ni etsɔɔ. So, kɛji okwɛ, I mean, enɛ gbɛ de nyɛ kɛ, this is supposed to be a highway. I mean, the whole highway, the entire stretch lɛ fɛɛ eflood. That entire stretch lɛ fɛɛ eflood. Mɔ ko nyɛɛɛ eya, mɔ ko nyɛɛɛ eba. Ona kaa kome po ma. This is supposed to be a highway. Onu mishishi. Te fioo tɛŋŋ ni gbɔmɔ adesai, wɔhiɔ maŋ ko nɔ tamɔ nɛkɛ. There is a complete standstill. Kwɛmɔ productivity. Kwɛmɔ productivity ni efite. All of these people ni ona amɛ, ni amɛdamɔ jɛi, kɛ esa ni amɛya nitsumɔ, ona akɛ nitsumɔ lɛ eyaa. Eka adamɔ shi. Kɛ e take mɔ ko 2 hours, 3 hours, 4 hours, 5 hours. In video ko ni matswa maha bo. Mɔ ko ehi traffic mli 9 good hours. 9 hours. In traffic. Kwɛmɔ the loss of productivity. Bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ. Onu mishishi, kwɛmɔ productivity. The loss of productivity, bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ. Ona, te efeɔ tɛŋŋ wɔhiɔ maŋ ko mli ni nakai. Like, kɛ Nyɔŋmɔ nɛ, every single year. Look, don't get me wrong. Wɔnaa storms, bɔ ni be ni tsɔ, ni for a couple of hours, sometimes, ekomɛi po yɛ maŋ nɛɛ mli ebɔle, depend, kɛ especially kɛ oyɛ Midwest lɛ gbɛ, for a couple of days, state lɛ fɛɛ baa shut down. But we get it. Nomɛi lɛ ona akɛ, jeee nɔ ko ni gbɔmɔ adesa miifee. Bɔ ni be ni tsɔ, no hewɔ, force majeure ni. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Jeee nɔ ko ni gbɔmɔ adesa diɛŋtsɛ miifee ni no e-cause nakai nibii, dabi. Shi enɛɛmɛi lɛ, nɔ ko ni wɔ gbɔmɛi adesai diɛŋtsɛ wɔmiifee, nibii ni wɔle akɛ shi esaaa, nibii ni wɔle akɛ shi ehiii, nibii ni wɔle akɛ enɛ kɛ wɔfee, wɔle sɛɛnamɔ ni wɔbaana nɔ, shi wɔmiiya nɔ ni wɔmiifee. Nɔ ni mitsɔɔ shishi. Wɔle akɛ nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ, sɛɛnamɔ ni ekɛbaaba nɔ nɛɛ, shi gbɔmɔ adesa eka etoi ni eya nɔ ni efee. Ejwɛŋ enyɛmi gbɔmɔ adesa he. Ofainɛ, bo onu mishishi. Ona bɔ ni mitsɔɔ ni ebɛ fɛo nakai. Ebɛ fɛo nakai kwraa. Amɛtswa another video maha bo from Metro TV. Once again, nakai Kasoa stretch lɛ nɔ nɔŋŋ. Ni jɛmɛ lɛ, the main problem ni yɔɔ jɛmɛ, shikpɔji asane. Ni Kasoa, eyɛ Central Region mli. For some reason. Kɛ obote Kasoa mli diɛŋtsɛ, eyɛ Central Region mli. Efeɔ mi akɛ naabu lɛ fioo ko ni eyɔɔ Greater Accra mli. Shi kɛ obote mli, agbɛnɛ ni obote mli, eyɛ Central Region mli. Ni efee mi naakpɛɛ akɛ, nakai jɛmɛ, tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, nakai jɛmɛ kome too lɛ, Langa, jɛmɛ efeɔ mi akɛ, I think akɛ, next president ni abaawo, esa ni ana military barracks yɛ jɛmɛ. Seriously. Esa ni ana military barracks yɛ Kasoa nii amli. Because shikpɔji nɛɛ ni afolɔ lɛ, ahɔɔ lɛ anyhow, ahɔɔ lɛ basabasa, mɔ fɛɛ mɔ miite shi, kɛ hewalɛ, land guards yɛ jɛmɛ fɛɛ, amɛkɔ jɛmɛ fɛɛ, amɛsi, no ni amɛfolɔ lɛ kɛkɛ. Amɛfolɔ lɛ kɛkɛ. Amɛkwɛɛɛ nɔ ni yɔɔ wolo nɔ, ni abaana akɛ obi lɛ gbɛ nɔ nɛ, onyɛŋ oma shia yɛ nɔ. Biɛ nɛɛ, wɔsɛɛ ko kɛ government kɛɛ, efee, egba gɔta, bo ona bɔ ni mitsɔɔ, bo, oshia kɛ oma yɛ jɛmɛ, obaatsi gɔta naa, ni tsɔɔ akɛ esa ni government afee mɛni, aku maŋ ashwie. Amɛkwɛɛɛ, amɛmiiflɔ kɛkɛ, ni amɛmiihɔɔ. Once again, assemblies ni yɔɔ jɛmɛ, Land Commission office ni yɔɔ Central Region lɛ, kɛ okɛtee, nɔ ni esa ni amɛtsu lɛ, amɛtsuuu. Because a-bribe amɛ. Onu mishishi, a-bribe amɛ. So nɔ ni esa ni amɛtsu lɛ, amɛfee mɛni, amɛtsuuu. Ona, kwɛmɔ video nɛɛ, koni wɔtsa nɔ. Amarya, ofie hɔ ni? Ɛyɛ kwan no ɛna ama nsuo no ɛwura inside. Right, efee mi akɛ bɛ wɔkwɛ video lɛ. Bo ona, once again, the same problem lɛ. Videos lɛ ni matswa maha bo lɛ fɛɛ. Mɛni, I have like five more videos to go. Misumɔɔ ni matswa fɛɛ maha bo. Ni bo diɛŋtsɛ wɔna damage ni nɛkɛ nɔ ko lɛ e-cause. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ, video nɛɛ ni mitswa maha bo nɛɛ, once again, kɛ obote mli lɛ, the same thing. Kɛji jeee jwɛi ni etsi gɔta naa, Bɔ ni wɔjwɛi nɛɛ ni wɔtsi lɛ ashwieɔ nɔ, echoke drains lɛ fɛɛ, amɛnaaa he ko ni amɛbaatsɔ kɛ nu lɛ nɛɛ, bo ole, ebaafee mɛni, ebaakɔ ŋwɛi, ebaabutebute emashiaji amli, ni ebaafitefite nibii. Obaana akɛ mɔ ko hu aŋmɛ lɛ gbɛ, ni ema tsu ko yɛ he ko, aloo ema shia ko yɛ he ko, aloo ekɛ shwapu ema he ko ni esaaa ni ekɛ shwapu ma jɛmɛ. Onu mishishi, ekɛ shwapu ema he ko, kwɛmɔ, towards the end of the video, oblayoo lɛ nɔ ona, kwɛmɔ. Eshop lɛ mli fɛɛ eflood. Nu lɛ eta eshop lɛ mli fɛɛ. Once again, loss of productivity. Nakai gbi lɛ, enyɛŋ etsu nɔ ko. Enyɛŋ etsu nɔ ko. Enɛ ema, first of all, enɛ ema, ani he ko ni esa ni ema? Ni kɛji he ko ni esa ni ema ni, ni mɔ kroko mɔ eyafee nɔ ko, ni ekɛ nu lɛ miiba eshwapu lɛ mli. Bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ. Bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ. Ŋmɛnɛ kɛ eye jara aloo ehɔɔ nii lɛ, mɛni ebii baaye? Mɛni ebii baafee mɛni? Amɛbaaye. Ona, so esa ni wɔkwɛ ni wɔkwɛ. Ona, esa ni wɔkwɛ ni wɔkwɛ. Once again, citizen police wɔfeɔ, bo ona bɔ ni mitsɔɔ, jeee nɔ fɛɛ nɔ ni wɔ blame government. Wɔ diɛŋtsɛ, wɔ workers ni wɔ, enɛɛmɛi ni tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, most enɛɛmɛi problems nɛɛ fɛɛ, he ni government gbako gutter ji yɛ jɛmɛ lɛ, no kɛ gbɛ. 'Cause hei komɛi, esa ni government agba gutter, egbako. No kɛ nu lɛ nɛɛ, bo ole, bɛ eflow kɛkɛ. Ona, ena esa ni afee huge drains, drains adala, ekomɛi hu government egbala drains, esa yɛ bibii bibii, esa ni drains afee agbo agbo. Ona bɔ ni mitsɔɔ, soro nɔ sane. Shi enɛɛmɛi fɛɛ kɛ obaakwɛ mli lɛ, obaana akɛ mɔ ko ema tsu yɛ he ko ni esaaa ni ema. Wɔmiitsi lɛ jwɛi, wɔmiishwie. Gutter baalo jwɛi, nu lɛ baatsi lɛ sɛɛ kɛ etee he ko lɛ, ekɛ amɛ fɛɛ amɛtike amɛnaa yɛ he ko. Onu mishishi. Amɛbo another video from Kasoa ni amɛnɔ, kwɛmɔ. Munyi commander, munyi commander, munyi commander. Right, efee makɛɛ bɛ wɔkwɛ video lɛ, bo ona bɔ ni mitsɔɔ. Like I said, I have like four more videos ni matswa maha bo koni wɔgba sane ni maŋmɔ he. So, bo diɛŋtsɛ kɛji okwɛ, kwɛmɔ, no, naa, mɛi stay in traffic for 9 good hours. Mɛi komɛi videos lɛ komɛi ni mikwɛ, mɛi komɛi amɛyi shi yɛ amɛlɔle ji amli kwraa ni amɛnyiɛ. Mina school bii enyɔ ni abi amɛ sane ni mafee nɛɛ, mitao video lɛ yɛ mi phone lɛ nɔ, ahu naa. Amɛnyiɛ, ekomɛi amɛnyiɛ 2 good hours, amɛshɛko shia. Mɔ kome ni abi lɛ kɛɛ oo, he has like one more hour to go dani ebaashɛ shia. Nɔ ni mitsɔɔ bo nɛɛ, ni abi lɛ sane lɛ, gbɛkɛ 10 jio 11 lɛ. Gbɛkɛ 10 jio nii nɛɛ, ni enyiɛ ni eya shia lo. Shi eyɛ safe because jeee lɛ ekome too enyiɛ. Mɛi pii eshi yi, amɛyiyi shi yɛ amɛ cars amli ni amɛnyiɛ. School student nɛɛ, wɔkɛ jetsɛrɛ lɛ baaku sɛɛ aya school ekoŋŋ. Ona, mɛni hewɔ esa ni wɔfee nibii ni wɔ diɛŋtsɛ wɔbaa subject wɔhe kɛwo nɛkɛ nibii komɛi amli? Onu mishishi? Mɛni hewɔ? Ona, kwɛmɔ another video nɛɛ hu amli, kwɛmɔ. This is barrier if you are heading towards Kasoa. Yes, so I can't go home. I'm swimming in the water. Oh. This one there, you have to come in tomorrow. Right, ofainɛ, bo okwɛ video nɛɛ hu. Bo ona bɔ ni tsɔɔ, enɛ, tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, nibii atsiimɔ, wɔ diɛŋtsɛ ni wɔŋcause. Wɔ gbɔmɛi nɔ, wɔ citizens lɛ nɔ, wɔ diɛŋtsɛ ni wɔŋcause. Our selfish interest. Bo ona bɔ ni tsɔɔ, nomɛi ni kɛ enɛɛmɛi fɛɛ ba. Ole, ni, once again, Ghana is so lawless. Lawlessness ni yɔɔ Ghana, eda tsɔ ni efa tsɔ. Lawlessness ni yɔɔ Ghana, mɔ fɛɛ mɔ teɔ shi kɛkɛ ni efeɔ nɔ fɛɛ nɔ ni esumɔɔ. Mɔ fɛɛ mɔ teɔ shi kɛkɛ ni ejwɛŋŋ enyɛmi Ghananyo he. Mɔ fɛɛ mɔ teɔ shi kɛkɛ ni nɔ ko nɔ ko gbɛɛɛ naa. Ofainɛ, bo ona bɔ ni tsɔɔ. Nɔ ko nɔ ko kwraa gbɛɛɛ naa. Mɔ fɛɛ mɔ teɔ shi kɛkɛ ni efeɔ nɔ fɛɛ nɔ ni esumɔɔ. Nɔ ko nɔ ko kwraa gbɛɛɛ naa. Government ko nyɛɛɛ ebi lɛ sane lɛ, police ko nyɛɛɛ efee lɛ nɔ ko lɛ. Kɛ okɛtee police lɛ, eyɛ shika fe bo. Ebaa bribe police. Eyɛ shika, ebaatsɛ lawyer fonyo ni abaadamɔ mli eha lɛ, ni nɔ ko nɔ ko efeee lɛ. Nɔ ko nɔ ko efeee lɛ. Wɔ judgefoi lɛ diɛŋtsɛ, amɛteŋ mɛi pii hu lɛ, amɛheɔ shika, ni nɔ ni esa ni amɛtsu, kɛ nibii ni esa ni amɛfee lɛ, amɛfeee. No maŋ mli ni yɔɔ kɛjɛ, nɔ fɛɛ nɔ efite. Nɔ fɛɛ nɔ hiɛ ekpata. Onu mishishi, ni taflatsɛ, kɛji gbɔmɛi komɛi ji wɔ, ni taflatsɛ, miikpa fai ni miiwie, wɔsumɔɔ wɔhe lɛ, nakai ji bɔ ni esa ni mawie lɛ. Nibii komɛi ni wɔfeɔ, ni for afii babaoo, ni ehaa nɛkɛ nibii nɛɛ baa, esa ni be nɛɛ asa naa momo. Shi wɔsumɔɔɔ wɔhe. Kɛjɛ be ni da ko, no mli lɛ auntie ko yɛ Asylum Down. Anytime ni Nyɔŋmɔ baanɛ nakai, amɛnibii fɛɛ baafite. Kɛbata bianɛ nakai jɛmɛ gbɛ, anytime ni Nyɔŋmɔ baanɛ nakai nɔ, nakai Asylum Down ni amɛ region ni amɛ circle ni, kɛbata bianɛ, Adabraka, kɛbata bianɛ, anytime ni Nyɔŋmɔ baanɛ, nɔ fɛɛ nɔ baafite yɛ jɛmɛ lolo. Jɛmɛ ji he ni pɔtɛɛ ni agbɛnɛ ma blame government yɛ fioo. So tamɔ bɔ ni mikɛɔ bo nɛɛ, afii huhuuhu, decades upon decades, mɛni ji nɔ ni government feɔ yɛ he? Mɛni ji nɔ ni government feɔ yɛ he? Nyɔŋmɔ baanɛ daa, maŋ nibii baafite, maŋ, I mean, come on. Nuumo ni nɛ week nɛɛ ni eho nɛɛ ni mikɛɔ bo lɛ, 12-year-old ko, egbo, nuu ko sha lɛ. Misumɔɔɔ majie maha bo. Ni ajie ebody yɛ Korle lɛ mli. Eyagbee Korle lɛ mli. Ni ajie lɛ Korle lɛ mli. Ajie lɛ Korle lɛ mli. Ajie lɛ Korle lɛ mli. Gbɛ TV lɛ. Ajie lɛ Korle lɛ mli. Onu mishishi. Ebɛ fɛo nakai. Ebɛ fɛo nakai. Oblanuu, 12 years, ehiɛ ekpata. Nuu esha lɛ. Ona bɔ ni mitsɔɔ, ni wɔnyɛɛɛ wɔya nɔ, ni wɔhi shi yɛ maŋ mli nakai ni nɔ ni esa ni government afee lɛ, efeee. Mɛi ni amɛtsuɔ nii aha government, ni government wo amɛ nyɔmɔ, nibii ni esa ni amɛfee lɛ, amɛfeee. Ni wɔmaŋbii lɛ hu diɛŋtsɛ hu lɛ, nibii ni wɔle akɛ kɛ wɔfee, ehiii, ni ekɛ naagba baaha wɔ fɛɛ, wɔmiiya nɔ ni wɔmiifee. Because wɔteŋ mɛi komɛi, aloo wɔteŋ mɛi komɛi, wɔyɛ shika, wɔbaa pay lawyerfoi, wɔbaa bribe policefoi, wɔbaa bribe judge bii. Onu mishishi, eyɛ mɔbɔ ee. Mikɛ bo miiya akɛ biɛ nɛɛ, mile akɛ mina akɛ mina gbɛ jogbaŋŋ, Afiaman kɛ Mayera, akɛ Afiaman kɛ Mayera gbɛ nɔ. Jɛmɛ hu kwɛmɔ jɛmɛ, bo ona bɔ ni mitsɔɔ. So jeee Kasoa kɛ na, akɛ biɛ Afiaman kɛ Mayera, kwɛmɔ video hu. Hwɛ, na wei wura sɛ yɛ small. Wei yɛ small. Fa glass no ba fam koraa na me video. Esi da, mese ɛno kaa no nkɔ. Esi da. Enti ɔmo nim, ɛsɛ sɛ anka ɔmo yɛ nso ɔmo nyɛ. Afiaman, ɛne Afiaman. Wosi metwa. Na mentwa, meyɛ hu nea ɛkɔ so wɔ ha, meyɛ kura. Hwɛ, ɔno mo si mi mo meyɛ kura. Oh, wo deɛ. Ɔno mo yɛ kura si mi. Ɛnyɛ saa na ayi, wɔsi ayi wɔ, ɛno na ɔyɛ yɛ, ɔmo de demonstration bi. Demonstration Afiaman Road. Ni ta sɛ baade ta wɔsi ni da wɔ nsuo mu nti na ɔyɛ yɛ mɛ. Ɛne Afiaman ayɛ. Afiaman Bridge. Afiaman to Mayera Road. Wɔhwɛ nea ayɛ, kaa nkɔ, kaa mma. Afiaman Mayera Road. Main road a cars fa so kɔ. Afiaman Mayera Road. Ei, ɛhɔ yɛ amena no, ɛmfa hɔ o. Kaa sɛ baabi bui. Ɛhɔ, wokaa sɛ ɛhɔ baabi bui na wɔde dua bi siiɛ. Wɔanhyɛ da anyɛ. Afiaman Mayera Road. Afiaman Mayera Road. Mɛwo ni akɔ so. Kaa nkɔ, kaa mba. Amanfoɔ ba o. Wɔbɛ, yɛn bra wae. Wɔde bɛsi na akɔnkɔn ne yɛkɔ. Wae. Ɔse. Ɛhɛɛ, wei so wei ata, wei so wei ata, gyemi ne yɛkɔ. Long, long, long queue. Ɛhɛɛ, wei so wei nsa, wei so wei nsa, ne yɛkɔ. Yɛbɛtumi akɔ wɔ ho. Ano yɛ den o. Emuvu. Nakai video hu. Akɛ Afiaman kɛya Mayera gbɛ nɔ. Nakai ji bɔ ni, nakai ji nɔ ni ona nɛɛ, fɛɛ makɛɛ mi, mile akɛ mitsɛ gbɛ correct. So, ofainɛ kɛ onu video lɛ mli, bɔ ni sound lɛ yɛ a little bit nii nɛɛ, because mɔ bɔ ni record lɛ, ni emuvi nɔ. Ona, mɔ fɛɛ mɔ eka. Lɔle lɛ, eko eya, eko eba, ni kɛ onu amɛhe lɛ, nu lɛ eshishi miisha waa. No, obaana akɛ tamɔ video lɛ tee lɛ, obaana oblanuu lɛ ni record lɛ kɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ, amɛmɔmɔ amɛmli ni amɛfee chain. Ona, ni amɛya, because nu lɛ shishi efee mɛni, esha. Esha. Ona bɔ ni etsɔɔ, esha ni mikɛɛ bo akɛ, enɛ, tsiimɔ kɛ otee mli lɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔnifeemɔi. Amamɔ shwapui, kɛ mamɔ hei ni esaaa ni amamɔ shwapui yɛ jɛmɛ. Amamɔ tsui, aloo amamɔ shiai, yɛ hei komɛi ni esaaa ni amamɔ shiai yɛ jɛmɛ. Ona bɔ ni etsɔɔ. Ebɛ hiŋmɛi nɔ. It's like, wɔ municipal system ni wɔyɔɔ yɛ Ghana, etsuuu nɔ ko nɔ ko he. Wɔ municipal system ni wɔyɔɔ yɛ Ghana, etsuuu nɔ ko nɔ ko nɔ ko nɔ ko. Assemblies ni yɔɔ Ghana, ni esa ni amɛfee, amɛkwɛ, ni amɛfee sure akɛ, nɛkɛ nɔ ko eyaaa nɔ. Agbɛnɛ, mɛi ni amɛgbaa gbɛ lɛ hu, sometimes, eji eko ni esa ni amɛkwɛ. Bɔ ni abɛ ni tsɔɔ. Misumɔɔɔ ni blame, girl, citizen ni bi, bɔle, tamɔ bɔ ni akɛɛ citizen police. Misumɔɔɔ ni wɔ diɛŋtsɛ wɔkɛ wɔhe awie when it comes to this particular video. But I don't think akɛ you can necessarily, obaanyɛ oje government negligence hu yɛ mli, aloo contractors ni akɛ nɛkɛ gbɛi nɛɛ hu amɛyɛ mli. Amɛteŋ mɛi pii ablo sɔŋŋ amɛbɔɔ. Ablo, amɛteŋ mɛi pii lɛ, ablo sɔŋŋ amɛbɔɔ. Ona bɔ ni etsɔɔ, ni obaa blame amɛ because politician lɛ ni kɛ contract lɛ ha lɛ diɛŋtsɛ. Lɛ diɛŋtsɛ etao etake. Etao etake. Onu mishishi, aloo etao ecut. Esa ni oha lɛ cut yɛ mli. Nɔ ni esa ni contractor efite shika ni eha ni drain lɛ ada. Ekɛ obaana ebaafee drain lɛ bibioo, because esa ni politician lɛ ni kɛ contract lɛ ha lɛ, esa ni eyawo eda, bɔ ni afee wɔsɛɛ eko kɛ contract ko ba ni akɛha lɛ. Ona, once again, wɔ nɔŋŋ wɔmiifee wɔhe. Wɔ nɔŋŋ wɔmiifee wɔhe. Jeee mɔ ko mɔ ko kwraa miifee wɔ. Wɔ nɔŋŋ wɔmiifee wɔhe. Eka, cars lɛ fɛɛ eka. Lɔle lɛ eko eyaaa, ni lɔle lɛ eko baaa. Mɔ fɛɛ mɔ eka. Mɔ fɛɛ mɔ eka. Once again, wɔshikpɔji nɛɛ nɔ, next one ni mikɛ bo yaa, mikɛ bo yaa La Trade Fair. Akɛ jɛmɛ gbaa, atsɛɔ jɛmɛ Kpogas. Mile akɛ mitsɛ lɛ correct. Bo ona bɔ ni etsɔɔ. Ni enɛ, bɔ ni wɔfee video lɛ yɛ Sakumɔ ni atsimɔ Sakumɔ nɔ. Bo ona, Sakumɔ nɔ ni atsimɔ ni akɛ concrete miiwo mli. Ona, nɔ ni ekɔ sɔ nɛɛ, ona nɔ ni afee Kpeshie. Kpeshie, a whole portion of it. Nakai nɔŋŋ, ahɔɔ jɛmɛ fɛɛ, ni no hu afili fili jɛmɛ fɛɛ, ni atsimɔ tsimɔ jɛmɛ fɛɛ, akɛ concrete, ona. Kɛ nuumo nɛɛ, enɛ eya jɛmɛ. Ni esa ni shi kulɛ kɛ Kpeshie yɛ be ni eyɔɔ tsutsu lɛ, ebaaya mli lɛ, eyaaa mli. Ona nɔ ni efee. Kwɛmɔ video lɛ. As the car stuck, check. Don't see the car. The car. Right, efeɔ mi akɛ be wɔkwɛ nakai video hu. Once again, La Trade Fair, jɛmɛ gbɛ, jɛmɛ gbɛ ona, ni ole, I hope akɛ lumɔyelilɔi ni yɔɔ Nungua kɛ Tema nyɛmiikwɛ. I hope akɛ nyɛmiikwɛ. Nɔ ni baaba nɛ. Kɛ nyɛkpa Sakumɔ hɔɔmɔ. Sakumɔ nɔ, kɛ nyɛkpa Sakumɔ hɔɔmɔ, ni nyɛbaaŋmɛ mɛi gbɛ, ni nyɛkpa mɛi ni akɛ shiai kɛ tɛi baatsi Sakumɔ faa, ni amamɔ nibii lɛ nɔ, nɔ ni baaba nɛ. Nyɛbaakpata nyɛ diɛŋtsɛ nyɛmaŋbii ahiɛ. Tamɔ Kpeshi lɛ, be ni ahɔɔ jɛmɛ, ahɔɔ ni mɛi kɛ tɛi, kɛ shiai, etsimɔ Kpeshi lɛ nɔ, ni amɛmamɔ mamɔi nibii lɛ nɔ. Nɔ ni baa nɛ. Nɔ ni baa nɛ. Kpeshi lɛ, nɔ ni baa nɛ. No majiatsɛmɛi, video ni wɔfee last week lɛ, omɔ kɛ ole amɛteŋ mɔ ko lɛ, lumɔyelilɔi, wulɔmɛi, kɛ nibii ni yɔɔ Nungua kɛ Tema, ana amɛle. Akɛ kɛji amɛkpa Sakumɔ hɔɔmɔ, ni amɛŋmɛ mɛi gbɛ, ni amamɔ shiai kɛ tsui yɛ Sakumɔ nɔ, Sakumɔ nɔ. Nɔ ni baaba nɛ. Nɔ ni baaba nɛ. Nɔ ni baaba nɛ. Nɔ ni baaba nɛ. Bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ. Bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ. Kwɛmɔ. Kwɛmɔ maŋ nibii ahiɛ ni ekpata. No lɛ, video nɛɛ ni miba matswa maha bo lɛ. Jwɛi fɛɛ tamɔ bɔ ni mikɛɔ bo lɛ, ebaaya Kɔɔle lɛ mli. Kɔɔle lɛ, kɛ nu lɛ ba mli fioo lɛ, ebaajie jwɛi awo ŋshɔ mli. Shi bo ole, ŋshɔ nii krɔŋkrɔŋ ni. So ŋshɔ e-keep nii fɔŋ away ni. Ŋshɔ e-keep nii fɔŋ. Ebaajie lɛ eshwie. Ni jwɛi fɛɛ mikɛ bo miiya Chorkor. Chorkor ŋshɔ naa, no oyakwɛ. Wolɛimɛi ni amɛmiipiŋ, amɛyɔɔ akɛ jwɛi ni abatsi, shi jwɛi ni jeɔ kpo lɛ, jeee jwɛi ni abatsi ashwieɔ jɛmɛ pɛ. Jwɛi ni Nyɔŋmɔ loɔ lɛ, Nyɔŋmɔ eloɔ lɛ fɛɛ kɛbaa Kɔɔle lɛ mli, ekɛ Kɔɔle lɛ hu etsi kɛwo ŋshɔ mli. Ona, egba wɔ wolɛimɛi anaa. Egba wɔ wolɛimɛi anaa. Jeee jwɛi ni atsi ashwieɔ jɛmɛ pɛ ni. Jwɛi ni ejɛ, jwɛi ni Ghanabii ni anyɛ kɛkɛ Nyɔŋmɔ nɛɛ, ekɛ pua atsi awo gɔta mli, pua atsi awo gɔta mli, ekɛba Kɔɔle lɛ mli, Kɔɔle lɛ kɛ ena nu fioo lɛ, ebaatsi lɛ awo ŋshɔ mli. Kwɛmɔ. No wɔ wolɛimɛi, kɛji amɛtee woo lɛ, kɛ amɛfɔ amɛya, jwɛi ji nɔ ni amɛloɔ. Jwɛi ji nɔ ni amɛloɔ. Kwɛmɔ amɛ. Wɔba, bɔɔla kɛ jwɛi, no ji nɔ ni gbaa wɔnaa. Ni fɛɛ makɛɛ shi akɛ bɔɔla, wɔfaji ni yɔɔ gɔŋ nɔ, ni kɛ faa Nyɔŋmɔ lɛ nɛkɛ, ni bɔɔla, faa kɛ bɔɔla ba, wɔ Chorkor nu lɛ naabu. Ni lɛɛlɛŋ hu wɔ Chorkor hu lɛ, taflatsɛ, wɔnyɛmimɛi komɛi ni wɔyɔɔ, bɔɔla, kɛ akɛjɛ gɔŋ nɔ kɛba nɛkɛ, wɔheɔ ni wɔkɛsaasaa shikpɔŋ, ekɛ wɔmamɔ tsu lɛ wɔma nɔ. No efeɔ tamɔ kɛ wɔya woo lɛ, ni afee tsɔne lɛ, ekɛ tsɔne lɛ edu jwɛi. Sɛɛ akɛ bɔɔla, kɛ aloo, tanki ko bɛ biɛ, poly tank ko bɛ biɛ ni akɛwo mli. Bɔ akɛba ŋshɔ nɔ, ni akɛba ma jɛmɛ. Ni which means, atsiɔ bɔɔla kɛshwieɔ ŋshɔ nɔ. Ni kɛ akɛ bɔɔla shwie ŋshɔ nɔ, wɔ mli ni wɔtsuɔ woo lɛ, nitsumɔ kɛ fɛɛ gbaa wɔnaa. Shi ni poly tank bɛ, wɔnyɛɛɛ wɔwie nɔ ko yɛ etsɔ. Ni tɛ hu ni afeɔ kɛba, yɛ ni afee kɛba wa, wɔmiisumɔ ni atsa nɔ. Koni eba lɛ akɛ enyɛ ewa wɔ. Kɛ mɛi pii jɛ gɔŋ nɔ ni abanina wɔ ŋshɔ naa, akɛ shi wɔ ŋshɔ naa bɛ fɔ. Kɛ okwɛ maji, maji, maji anɔ, wɔna akɛ mli ŋshɔ naa yɛ fɔ fe Chorkor ŋshɔ naa. Ni esa ni bei pii lɛ, aba ni akwɛ. Loo anɔkwale, beni bɔɔla bua ŋshɔ naa kɛ nibii awo. Kɛ ni bɔɔla tank lɛ, abaana wɔ hu jio. Nibii pii ni abaanyɛ ana koni akɛbawa wɔ Chorkor bii ŋshɔ nɛɛ naa koni beni bɔɔla ba ŋshɔ mli kɛ nibii lɛ. Kɛ wɔ, enɛ wɔ, kɛ wɔjɛ wɔba ni ekolɛ wɔbaakpeleke lɛ, bɔɔla eduɔ wɔ machine lɛ. Tɛ ni abafee yɛ Faase, egba wɔnaa, ekumɔ wɔtsui, ni biɛ eshɛko biɛ. Biɛ hu ni eshɛko, ŋshɔ hu baa wɔnɔ. Yɛ biɛ nɛɛ, agbɛnɛ ebɔi maŋ nibii fitemɔ. Yɛ biɛ fɛɛ kɛ eba hu ebɛ kɛ bɔɔla pii, kɛ jwɛi kɛ tsei pii eba biɛ. Hewɔ bɔɔla po ni ekɛba lɛ, no lɛ hu gbaa wɔnaa akɛ kɛ olo nɔ bɛ eba, kɛ olo nɔ bɛ eba. Kɛ afo wɔ, afo ŋshɔ lɛ kɛwo lɛ, wɔwumɛi amɛnaaa he ko ni amɛgbala he lɛ. Ni kɛ amɛnaaa he ko ni amɛgbala he lɛ, ni akɛ afo tɛ kɛ tɛ, Ga ŋshɔ naa. Eko bɛ ni abaanyɛ agbala lɛ, enyɛɛɛ eya jɛmɛ. Kɛ agbala lɛ, fɛlɛ ni yɔɔ Chorkor, enyɛɛɛ eya Ga ŋshɔ naa. Hewɔ nyɛnyaa wɔ, nyaa ni kpɔ abɛ ni baafee wɔ ni kɛ tɛ ba po ni wɔhe baajɔ wɔ. Ŋgɔ na free. Kɛ wɔsaa ŋshɔ naa fɛɛ wɔtsu nii yɛ. Be ni kɛ ŋshɔ ku nɔ, kɛ bɔɔla sɛɛ ba jɛmɛ ekoŋŋ. Bianɛ wɔnaaa he ko wɔsaa wɔyaa he. Wɔnaaa he ko wɔtaa wɔfeɔ loko loko loko. Wɔsumɔɔɔ kɛ gɔmɛnti, bɔɔla ni atsɛɔ kɛ yɛ ŋshɔ naa. Akpa bɔɔla tsimɔ kwraa yɛ ŋshɔ naa shwiemɔ. Dani wɔhe baajɔ wɔ. Shi kɛ atsi bɔɔla shwie ŋshɔ naa daa nɛɛ, afi abɔ fɛɛ wɔhe jɔɔ wɔ. Right. Efee makɛɛ bɛ wɔkwɛ video lɛ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. So, ona wɔwolɛimɛi. Wɔwolɛimɛi, kwɛmɔ nɔ ni efeɔ amɛ. Mɛɛ last time ni wɔfee lɛ, mitswa video aha bo from Ga ŋshɔ naa. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ. Enɛ from Chorkor. Ni mikɛɛ bo akɛ, jwɛi ni mɛi tsiɔ tsiɔ ashwieɔ. Ona bɔ ni mitsɔɔ, ni numɔ nɛɛ kɛ enɛ, eloɔ jwɛi, ni ekɛwoɔ kɔɔle lɛ mli lɛ, kɔɔle lɛ kɛ ena nu fioo lɛ, eŋmɛɔ eyawoɔ ŋshɔ mli. Kɛkɛ wɔwolɛimɛi tee lɛ, kwɛmɔ. Ŋshɔ hu lɛ, ekeep nii fɔŋ. Ŋshɔ keep nii fɔŋ. Ebaaŋmɛɛ, kɛ eŋmɛɛ hu lɛ, kwɛmɔ, ekɛ fɛɛ babua ŋshɔ naa back. Ona bɔ ni mitsɔɔ. So, mɛi yɛ hei hei ni amɛmiifee nii ni egba wɔwolɛimɛi anaa. Once again, enɛ jeee government sane. Yes, enɛ esa ni wɔ blame government yɛ. Kɛ be shɛ ni wɔfee flooding issues nɛɛ, government sane pii yɛ mli. Shi enɛ miitao ni wɔkwɛ citizen police mɔ bɔ ni mikɛɔ bo lɛ. Miikwɛ nibii fɔji ni wɔ diɛŋtsɛ wɔfeɔ. Ni ehaa ni wɔmaŋ aya nɔ. And you can clearly tell this is as a result of all the jwɛi ni mɔ fɛɛ mɔ te shi kɛkɛ ni atsi ashwie. Anyhow. Kɛ nuumo wo lɛ, enɛ kɛ lɛ yaa nɛ. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ. Matswa one final video maha bo. Final video ni matswa bo. Oblanuu. Ekɛɛ spending 9 hours in traffic. Ekpa nitsumɔ 7. Atswa 2. 2 fɛɛ nyiɛ gbɛ nɔ loo ni eya shia. Kɛjɛ gbɛkɛ 7 ni ekpa nitsumɔ lɛ. Kɛjɛ gbɛkɛ 7 ni ekpa nitsumɔ. Bo lɛ toi. Yeah, Bernardo, good morning. I greeted good evening when I set off at, when I was in traffic around 7 p.m. and it's 2 o'clock and I'm still on the road, just about 10 minutes to the house. It's taking me 9 hours to drive from Accra to Millennium City. Assuming I was even going to Wassa Bekwai, I would have even arrived already. This is what happens on a rainy day like this because of some useless assembly that we have, and either some of our indigenes who are just recalcitrant in this sand winning thing at Atala. For how long are we going to continue this nonsense? You guys have a bigger platform. I have seen this happen since 2008, and I'm just imagining when we will rise up as a country to ensure this nonsense will stop. It is pathetic. Imagine driving for 9 hours. I counted close to 13 broken vehicles on the road, 13 various models. I mean, for how long, Bernard? For how long? Anyway, let me just go and try and catch some sleep because I will have to be up in some few hours to start the day again. Enjoy your sleep. Good morning. Right, efee makɛɛ bɛ okwɛ video lɛ, bo ona bɔ ni mitsɔɔ. Kwɛmɔ, bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ. Bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ. Ni eya shia nɛɛ lɛ diɛŋtsɛ, eleee nɔ ni eyaana lɛ. Kɛ kpaako eshwɛ fioo ebaashɛ shia, it's like 10 minutes away lɛ. Ni tsɔɔ akɛ shia diɛŋtsɛ, be ni eyakwɛ nibii amli ni eŋa kɛ ebi, ekolɛ po atswa lɛ phone lɛ nɔ akɛ lɛ shi, enyɛɛɛ ekɛ nɔ afee mɛni, ekɛŋmɛ kpaa nɔ. Because kɛ enɛ enyiɛ loo ni jɛmɛ, be ni eyakwɛ. Be ni eyakwɛ. Nibii ni ekolɛ eŋa kɛ ebi nitsumɔ mli, bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ. Look at how frustrated. Look at how frustrated he was on the phone. And you cannot blame him. Onu mishishi. I mean, he's stuck in traffic for 9 good hours. Eka yɛ traffic mli. Eyɛ mli lolo. Eyɛ traffic lɛ mli lolo. Jeee nɛ, eshi mli. Eyɛ mli lolo ni e place call lɛ. Ni kɛ obo lɛ toi ona akɛ etswa amɛ earlier. Ni ena red enɛ eshɛ kɛ nɔ ni yaa nɔ. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ. Ni still 9 hours later. Ni esɛɛ etswa amɛ. Nakai nɔ ko nɔ yaa nɔ. Still. Ona bɔ ni mitsɔɔ. So, like I said, it is really, really, really sad. Bɔ ni abɛ ni mitsɔɔ ni, tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, citizen police ni so, misumɔɔ ni wɔkwɛ, aloo miiha ni wɔkwɛ nibii ni wɔteŋ mɛi komɛi, aloo wɔ citizens lɛ ni wɔyɔɔ maŋ, nibii ni wɔfeɔ ni ehaa ni enɛɛmɛi yaa nɔ nɔŋŋ, wɔbaafee another story, wɔbaa tackle flooding nɛɛ nɔ ni wɔbaakwɛ nibii ni government feɔ. Bɔ ni abɛ ni mitsɔɔ, aloo nɔ ni esa ni government afee ni ekɛwa ni nɛkɛ nɔ ko nɛɛ esa afo ni esɛɛ efo, fe nɔ ni daa nɛɛ ayakɔ loan ni akɛmiitsa gutter mli ni fɛɛ tsuuu nii. Ona, shi enɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔnɔ ee. Enɛ wɔnɔ, wɔ diɛŋtsɛ wɔfee wɔhe nɛkɛ nɔ ko nɛɛ wɔnɔ. Bɔ ni abɛ ni mitsɔɔ, eyɛ mɔbɔ akɛ assemblies yɛ jɛmɛ ni nibii ni esa ni amɛtsu, amɛtsuuu. Ona bɔ ni mitsɔɔ, mɛi miiflɔ shikpɔŋ ni ahɔɔ shikpɔŋ lɛ kɛ, ahɔɔ lɛ kɛkɛ. Aflɔ shikpɔŋ ni ahɔɔ amɛ kɛkɛ, ahɔɔ lɛ kɛkɛ. He ni ena akɛ, esa, eya po ni ebaakwɛ, ebaaya Lands Commission, aloo ebaaya assembly po ni abaakɔ nakai kpokpaa nɔ fɛɛ map akã shi, ni akwɛ akɛ oo, enɔ fo ya kɔ baama oshia yɛ, ani gutter ni lo, ani gbɛ ni wɔsɛɛ ko kɛ government miigba gbɛ kɛha koni mɛi, lɔle ji atsɔ nɔ, ebaatsɔ nɔ lo. Amɛkɛɛ land guards, jɛmɛ fɛɛ, land guards. Wɔ land system lɛ fɛɛ makɛɛ, esa ni akwɛ ni akwɛ. Esa ni government ahe fɛɛ. I'm telling you. Ni maŋtsɛ ko akahɔɔ shikpɔŋ. Ni government ahɔɔ. Kɛ government hɔɔ, kɛ 10% shika amɛbaakɔ as administrative fees, ni amɛkɔ ni 90% akɛha mɛi ni ma shikpɔŋ nɛɛ. Aloo 20% government baakɔ for administrative fees, government akɔ 20% for administrative fees, koni 80% lɛ ni akɛha mɛi ni ma shikpɔŋ nɛɛ. Esa ni ajie shikpɔŋ hɔɔmɔ yɛ majiatsɛmɛi adɛŋ kwraa. Completely. Completely. Efata he ni mɛi amamɔ nibii yɛ he ni esaaa ni amɛ, obaaya he ko, amamɔ stores la kpaa. Obaabi akɛ, ah, enɛ omamɔ store nɛɛ ama nɛɛ, eji he ko ni esa ni omamɔ store ama. Enɛ omamɔ stores nɛɛ ama nɛɛ, eji he ko ni esa ni omamɔ stores ama. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Eyɛ mɔbɔ ee. Eyɛ mɔbɔ. Ona, ni mɔ fɛɛ mɔ ete shi ni efee nɔ fɛɛ nɔ ni esumɔɔ. Kɛ gbɔmɔ te shi jwɛ, ekɛtsɔ Zoomlion bii, obaapia amɛ, amɛbaawo ojwɛ. Obaapia amɛ, okɛ ojwɛ baama shi, ni owo amɛ nyɔmɔ nɔ ee, amɛwo, ekɛ baama shi, ekɛ nuŋmɔ nɛɛ, huu, ekɛwo lɛ, ekɛwo gutter mli. Ekɛ gutter tsi yɛ, mɛni ebaafee? Mɛni ebaafee mɛni? Ebaakɔ kɛba ŋwɛi, ebaabotebote emaŋ tsuji amli, ebaabotebote emaŋ shia amli, ebaabotebote emaŋ shops amli. Bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ cars abɔ ni breakdown, cars abɔ ni efite. Bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Ebɛ hiŋmɛi nɔ. Ebɛ hiŋmɛi nɔ kwraa. Anyways, mikɛ bo baawa biɛ, tamɔ bɔ ni mikɛɔ bo lɛ, citizen police ji nɔ ni okwɛ nɛɛ, citizen police lɛ, wɔfeɔ lɛ daa Hɔgbaa, nyɛteŋ mɛi komɛi, nyɛnine shɛɔ nɔ ju, because of he ni nyɛyɔɔ hewɔ, bo ona bɔ ni mitsɔɔ, tamɔ bɔ ni mikɛɔ bo lɛ, citizen police lɛ, wɔkwɛɔ nibii ni Ghanabii nɔ miifee, ni esaaa, ni ejaaa, ni ekɛ nɛkɛ mɛi nibii komɛi haa wɔ, bo ona bɔ ni mitsɔɔ, no ofainɛ bo hu kɛji ona videos lɛ eko lɛ, kɛ fɛɛ obaanyɛ okɛ send wɔ ni wɔ discuss, obaana Gananyo ko ni etee eju, Gananyo ko ni etee eju government nɔ ko, efite government nɔ ko, Gananyo ko ni etee efee nɔ ko ni esaaa, bo ona, ni Gananyo ko ewo video amɛ nɔ, ni ekɛ lɛ miiwie, e call lɛ out, nakai, no mli ji citizen police lɛ, because jeee nɔ fɛɛ nɔ ni esa ni wɔ blame government. Kɛji wɔ hold ourselves accountable lɛ, government baanyɛ efee nɔ ni ebaafee, shi still lɛ, nibii baagba wɔnaa, bo ona bɔ ni mitsɔɔ. Ni kɛ ona videos lɛ eko lɛ, kɛ send wɔ number ni onaa yɛ screen lɛ nɔ, wɔbaafee video lɛ, wɔbaawie. Oyiwaladɔŋŋ waa diɛŋtsɛ akɛ ofee be ni okwɛ mi. Migbɛi ji Nii Tetteh Obobi Ashong. Bɔɔ mɔdɛŋ ni oja link lɛ ni okɛha mɛi ni amɛbafata wɔhe. Tswa, ni omanye jurɔ afo nɔ. Bye bye. Hey Baba, hey Baba, it's Nii Titi. Them say you want to chop my